Jinei kiti hi mihem a dinga khang khat kichaina bep hilouvin, khang lah lah a khang hoi pen sana khang kichaina chu ana hitai. Tulai vannoi khantou dungjuijin, mi jouse ahou avaijin, smartphone kichoi soh tan. Nungah gollhang nupi upa khantum um talouva, kingai kikhen jong anom tan. Mise mipha jong phone a kon kihe thei talou. Mobile phone inei pou le, iloi igol, idongmapa, idongmanu chu hoilai muna um jongle, idei dan dan a mu thei le kihoupi thei hita. Hikoma um banga lim le mel kimuto a jong kihoupi thei hita. Hiche phat laitah a kei jong nungah hinkho, khangdong hinkho kaman khah hi vangpha kakisa in nom jong kasan ahi. Ahinla hiche khang phat lai hi nungah gollhang hon chingthei tah a hinkho man angaijin ahi. Insung genthei tah hijongleu, kanu le kapan eilungset mama in, kaloi kagol nei bang nei jou hih jongleng, class 11 kasim kumin, kapan smartphone khat eichohpeh in, kei jong kakipah mama jengin, kapa koma kipa thu kaseijin. Hepa, mi banga nomsa la ihi pouvin, kaloi kagol ho nei ka-ochat ding nei khuto jal a phone neichohpeh kakipah e, kati tan ahile kapan jong, Boi, nang jong nungah chapang cha nahin, na phone hi aphalamin mangin lang, lim phalou le video phalou ho a naman lou ding. Chule phat ong nanei kom le YouTube a Pathen thu ho ngaina a naman ding. Na lekha poimo ho vetna ho a naman ding ahi, tin asei tan ahi. Ken jong henge, hepa kakipah e, kati tan ahi. Ken jong kapan eihilna bang chun ka phone a chun love song kisan kakoi nom pon. Thu poimo ho vetna le seinan kamangin, kajo chanin kapan eithuhilna chu kajui jingin, kipah tah in kalekha sim ban chu kahin sim jom tan ahi. Keiho hi phai sunga cheng kahi vangun, mi genthei te kahiuvin, ucha mi ni bou kahiuvin, ka upan jong ji anei tan, insung mi hi mi nga bou kahiuvin ahi. Mi genthei te kahi jeh un, school kai lou ni le ipi ipi ham bol ding kahol jin. Tui lou dunga changkong che ho pou kahol jin. Abang le kamou chu pon khon dan jong kakihilsah jin. Mi genthei mama akihi jeh in, aphachom ding thil khat beh kabol doh go teitei jin ahi. Hahsatna khat a hahsa kisa jongle, ka insung u chu anom mama in, ka u teni in jong eilungset mama un, lunghel lungdon hepha louvin hinkho kamangin, neilou genthei hijongleng un, kamu khamkham u chu kipah tah le kilungto tah in kane khom un. Sum le pai nei le gou jeh a insung nom ding hile, keiho insung chu anom mo pen jong hi maithei ahi. Hijongle sum le pai nei le gouvin insung nom asem hipon, ngailut le khotonan insung nom asem joh ahi, ti chu keiho insunga konin kamudoh in, kalungthim guh in kipanan kamang jingin ahi. Hitobanga lunghel puldou hepha louva hinkho kahin man jing lai chun, kaveng sung uva gollhang khat, amin Paothang kiti pa hin eina thim vetvet jing dan ahi. Kei hin kahetdoh lou vanga, dongma jong kagel pha naipon, nei ding jong kalungin kagel naipoi. Paothang chu ahile school kailou, niseh le mo vava jeng. Anu apa komin juman ding sum athum jin, ahinkho man dan chu dei aummo lheh jengin, dongma kanei ding jongle Paothang chu kaha lhen mo ding dan dan chu aumchan le a insung khosah dan u akisei jongle, kei chenna thei ding insung ahipon. Paothang hinkho man dan mong mong chu kahina toh kitoh lou beh ana hin ahi. Phone a message i reply lou teng ei call jin, i pick up louva, phone a eihoupi thei lou teng, kaloinu Ngainu chu letter ahin choisah jin. A letter i reply lou teng le alunghang jin. I che che nan eina lamtin jin. Koi ngai ma lah in kakichat cheh cheh jenge. Kapa koma kisei le la, chiho pou toh na kingai ham, eiti kit ding. Sei la kasei doh ngam pon. Kalunggel khat a chun, hitia mo lunghan sangin, kamdam in kihoupi ji hen lang, ol ol in kisei jo le, ama jong phamo lheh jongle, angol lom lom ahipon. Alunggel khat aum thei jo dem, ti chu kangaito tan ahi. Eihoupi jongle ahoitah tah in kahoupi jin, lungset thu ahin sei teng ahithei lou dingin ol ol in kasei jin. Ama jong chun lunggel khat ana nei kit in, hitia force tobanga mo lunghan jeng sangin, kamdam in kijol jol le achainan hung nom nante ana ti kit chu hiding ahin. Phat chomkhat chu kakilungthim bol to un, aphat phat nan kakihou jiuvin ahi. Paothang hi mi melse ahipon, ahinlah ahinkho man dan le alungput hi mi jouse kiti le kiseikhel pon tin vengsung mi tamjon adet thei lou, amo akichat u ana hin ahi. Kei la kanu le kapa, ka insung mite kineppi banga lekha ha sima sima, insung genthei tah a khosa akihi in, service lenpi kitup jou hih jongle service neocha beh mu kanom in, ka insung miten eikineppi nau thonsah lou ding chu kei lungtup ana hi. Hiche bana kanu le kapa jong hi Pathen hemi ahin, judon kiti mong mong chu pumvetna vetnom lou mi ana hi lhon in ahi. Hiche Paothang jeh chun kalunggel agim mama jeng tan. Kachena lam lama eijui lele jin, college iche jongle lampia ana um jin, school lap lou deh deh in eikoi jin, tuikhai a iche jongle eijui jin, kachena lam jousea eijui jingin, kachena lam jousea aum jing thei chu alangkhat a kakicha jin, thilha jong hingap hitam tia kagel kom jong aum jin ahi. Kache chena a eijui jingin, kalungset e neiti loule kalhaso lou ding tin eihen den jin, jum le ja helou bangin hiti chun eibol jin. Chena vahna khat inei jongle Paothang jeh a kavaigei jing jing phat in, kapa in nikhat chu ahin jadoh tan. Nilhah khat hi kapa ka room a kalekha simnan ahungin hitin ahin seitai. Boi, Irene, Paothang toh nakingai ham? Mi seinan kajan, boi. Paothang chu a inchen ahou avaijin kadem poi. Ama hin dan mong mong khu namu lou ham? Boi, kasei ngaijin. Hitichun kapa in asei ahin jom kit in, eiho hi neilou genthei te ihiuvin, hahsa pumpuma lekha kahin simsah u nahin, nungah chapang cha hijongle chun nalunggel in lang, chihna thepna neijin, mi bangin service lenpi mu jou hih jongle chun, najinei nunga nachate nahil thei a, nang ding beh kisimdoh go teitei jin, chule ji le cha nei ding jong hi ahou avaijin lheng hih in, insung kitoh te, Pathen neite insunga nalut ding chu nanu, na u teni toh kahin deisah nau le kakinep nau ahi, tin aseitan ahi. Kapan thu hicheng asei jouvin eidalha tan. Ken kangai kalungset ahilou dan hi kanu koma kisei henlang, Paothang umchan eibol ji dan jong hi kanu koma kisei le, kanun kapa koma ana seijin tin, chuphat le kapan Paothang koma kamdam in sei le lampi khat um jonte tin kagelin, kalunggel a chun kasei ding dan kagel jou keijin, kei jong kakicholdo tan ahi. Jingkho hung vah a kalunggel le kaumchan kanu koma sei ding bou chu kangahlel tan. Kanu le kapan eihetthem diu kinem le ngahlel pumin kanu toh houlimna ding phat chu kahol pan tan ahi. Ajing nikho chu Saturday ana hi kha khel khalin, jingkah bu kaneh jouvin kanun, Boi, eini napute ina iche lhon ding ahi. Janlhah a chu napin eikol a, me ding hung kipoh un ati ahi, ahin ti chu kakipa dan dan, kapoh gih jouse seplha kabang jengin, kanu toh kapute in langa che dingin kakipandoh tauvin ahi. Auto parking lam kajot nauva, lam kajot pet u chun kanu koma thil umdan jouse chu kaseijin, ken kangai ahilou dan le Paothang in eibol dan ho chu ana seijin, kapa komin phaten ana seijo heno, ajole kapa lungnom mo khante katin, thil umdan chu kanu koma kasei soh tan ahi. Auto parking kalhun un auto jong ahung chan in kache ngal uvin, chomcha khat lou kah in kapute in un chu kagalhung tan ahi. Kapute in kalhun u chun kapi le kapun mailhei selin eina lamto uvin, anom mama jenge. Cha kadon khom uvin kapu chun hitin eihin tilkhouvin, Irene, nalekha simna nom nom hinam boi? Hapan in pang inlang dongma jong mo nei hih ilaijin. Tulai miho class 10, 11, 12 ahin sim uleh kinungah sah, kigollhan sah abol un, mi atamjo achese pai ji tauve. Pathen ging jing pumin pontho tah in lekha ana simin, naji nei phat ahi teng naji ding ihol khom diu, dan thenga nanei poupou leh nadei penpen thil khat kabolpeh ding nahi, atin. Kapu chun hoitah in eitilkhouvin kakipah mama in ahi. Hitia chomkhat kahoulim jou uvin nilhah lang pung 2 lang ahung hitan. Kanu toh keini jong hung kile kit dingin kakigong lhon tan. Me ding tamtah kahin kipoh un, kapi in janga naneh thei man ding tin eipen kipah tah in kahung kikhen tauvin ahi. Kanu toh kahung lhonin keiho veng auto parking kahin phah un, hotel khat a cha kahin donpah lhonin, parking a kahung kipatdoh chan u leh Paothang in eihin mun, eihin kouvin, hei jong kihei louva kache teitei uleh eihin dalin, kakom u ahung phat, ju nam phelphul in kanu jong jalouvin anop nop asei lha japjap jeng tai. Kadonbut louhel phat in kamasang uva ahung dingin, kathusei ho chu neidonbut theilou ham, tin eidindan sah in, eidindan sah ahel phat in kanu chun, Paothang, ipi bola hitia chu naum ham? Chapang ngol la nahipon. Se le pha le kei nanu beh hi neija theilou ham? Jukham puma kamaichanga hitia chu naum. Hiti chun um hih in, potdoh in lampi laitah a eiho vengsung khat le sopi khat, lamkah lah a numei chapang asuboi aum jongle vengsung khat hina jal a numei chapang panpia napan joh ding hilou ham, tin kanun aseijin, kanun hicheng asei jou phat chun apotdoh in, kahung paipai tauvin in kalhung tauvin ahi. Nilhah in kalung kagelgel jengin, gampam a lekha sima potdoh jeng ding le insung hahsate akihi jeh a kijou kit lou ding ahin, vengsunga um ding le Paothang in hitia aphat jeh a eisuhboi jing hi boi um kasa mama jengin, Paothang hi a insung miten jong alona jeh ahet lou u, nu thu pa thu ngailou, lekha simlou, na jong tong ngap louva insunga boina sem jing mi khat ahin, amelhoi thim jeh in nungah khat le ni in hoi ana sa jongleu, ji ding kichenpi dinga koiman adet theilou mihem ana hin ahi. Kalunggel boi laitah in number bou, wrong number, phone call ahungin, ken jong koi hi ding ham tia kaga pick le, hello, hello, kaga tin ahile, Paothang in lunghang thim tah in, kei number a kahin call le pick up nomlou, number chom a kahin call le na pick up na, na ipi dinga neihou nomlou ham? Eingai eidei hih jongle chun kahin kichenpi thotho ding nahi, kihen o, tin phone akoi tan ahi. Jan jong asot thim tan, kalekha sim ban sim ding dan ngaito mo liuvin, Paothang chun kalunggel asuboi lheh jeng tan. Insung hahsa tah a hinkho kaman dan ho toh ima jouse kagelin kalha jong asein, kalung kagelgelna lamin kana imu lha tan ahi. Jingkho ahung vah kit tan. Sunday ni ahin, ka inkouvin kikhomin kacheuvin, kikhop kikhenin, kaloinu Ngainu toh ka in uva kaumin, kakihoulimlim lhon le Paothang ahung vahlut kit tan. Irene, kasei ho chu nanop lou ahi e, tia ahin sei le, kapa room langa Bible sim chu ahung potnin, kapan, Paothang, boi, dongma nei phat nahi naipouve. Ipi hile hiche chapang ho komin thu mo seisei hih in. Ipi hile lekha ahin sim tadi phot ding kati ahi. Nungah gollhang kikah a thu seinom lou kahin. Ahinlah na umchan hi kavet le val jep kasan. Hiche phat na chu kahin sei ahi. Koi koi hileu chun nu thu, pa thu ngai jouvin tin a room lamin alut kit tan ahi. Kapan hicheng asei jou phat chun Paothang jong apotdoh in, kaloinu chutoh kahoulim ban u kasun jom kit tauvin ahi. Paothang in eijol a kanop lou teng, kalungset e neiti loule kavoh ding nahi tin, sotpipi eituh tang jeh in, mi lah a melset le molpho ding nop louna jeh in, eilhadoh na ding ahipou le katin, kakichat man le molpho ding kanop lou jeh chun, kalungset e kaga ti maimai jin, kama ola asei teng ahithei lou beh dinga kakisei ji ahi. Nikhat hi kaloi ngaitah Ngainu koma Irene College ahung kikhen teng hin puidoh o, kasei nom khat aume ana tin. Hichu hiding ahin, kaloinu Ngainu chun lampia eina ngah in, Irene, chahlei langin gavah lele hite, tuni chu weather jong anop in, lim ho po gakikap hite, tin eitemin. Ken jong ipi khoh ding ham, ma jong mana laiya, buhun ding kamounu jong aum nai, katin. Kavengsa lang uva chahlei lama chun kache tauvin, kaloinu seibang chun, nilhah nisa nem suh lang ahijeh chun, weather khu umdan chu anom mama jengin, huilhi ahung nung hiu hiu jengin, mol le lhang ho chu ivet le khu hui akai chei chei jin ahi. Chahlei a chun kaum uvin, kaloinu toh lim ho kakikap uvin, kahung kile kit got chat uleh Paothang chu ahung chan in, kakhut a eihin tuh in, Irene, tuni hi nasana khang kichai ding ni ahitai. Nei kichenpi louleh katha ding nahi, eihin ti chun kaden. Kaumna jong helou liuvin kada in kakapcha jengin, Paothang koma chun katao tho jeng tan ahi. He Paothang, lungset tah in phat chomkhat eipe o, kanom mong mong poi, kagel thei poi, tua ji kanei a i kati ding ham. Nei lungset lou ham he o, tin kakap lha jengin. Chuin Paothang in jong, Irene nao, kahin hethem e. Kahin lungset jeh a kahin kichenpi got nahi. Ven, nei kichenpi le ju kadon jong kangah ding. Kahinkho kasem tha ding ahi, nao. Lungneo hih in atin. Chuphat in ken jong, He Paothang, hijongle phat chomkhat eikhongai tadin in. Nang kichenpi thotho nange, lungset tah in neilha o, please, tin kaga seijin ahile. Hitia kasei vangin anom mong mong tapon. Tun nan kichenpi hileng napan eikichensah lou ding ahi. Nanu napa lunggel kahet soh kei ahi atin. Eilha mong mong tapon. Khojing keijin eituh den tan. Nao, lungneo hih in, nei deimona jong kahe nai, angol kahipoi. Nei kichenpi nia kon kaumchan kakhel ding ahi, tin ajat jat aseijin. Kakitom tom jongle eilha nom pon. Khojing keijin eiumpin. Kaloinu Ngainun jong ana seidoh deh lou, ka inkote, kanu kapate chu kei jeh a ichan geiya ana boi jou ham vang kahetpi tapon ahi. Jan pung 11, 11 PM velin, a in uva eikailut in akicheng chu kahi lhon tai. Itobangin deimo ingting vangse kisa jongleng kadeimo tah Paothang jinu chu kahi mai tan ahi. Ka in langin noh jam jam jongleng nuthoi kihi ta ding, lekha jong phatah a kisim thei talou ding ahi jeh in, vangse kisa lheh jongleng Pathen in lampi hin gong nante tin kinem pumin nupi hinkho kahin mang pan tan ahi. Hitichun hinkho kahin mang tauvin, niseh le na toh ding, nikho tha a kilona ding, songkhet ding ho kangaito jin. Katehpinu toh songkhen in kakon khom jiuvin, hinkho genthei kibul pan chu kahi mai tan ahi. Kajipa Paothang chu la niseh a mo vava jeng, jan jongle pung 11 lamchan gei vah ji, kaumchan kakhel ding ahi tipa chun, khel mala ala in jan choldona phat jong um theilou, aphat achanga kalup ji louna kah a, ina lupsan jongle ahung lhun teng eihin tho ding, eipho ding, kamkhat touva idonbut le eivoh kit nalai ding. Lunggel bou noma kicholdo theilou ahi. Hitichun ilunggel bou hitapon, tahsa jong kicholdo theilouvin kaumin, sun le nilhum lhuma natoh ding, jan le kajipa Paothang jukham jeh a nomtah a imut theilou ding ahi kit in, hahsa kasa mama jengin ahi. Ahin hahsa lheh jongle Pathen koma tao pumin kapang hamhamin, nikhat khat hi juman ding aneipon, katehpinu koma athum le apelou phat in kei koma athumin, ken la kasum lo jouse katehpinu kapeh jiji chun, kei khut a sum cheng khat jong aumlou jeh chun, pe ding kanei tapon ahi. Chuphat in kajipa Paothang in jong, Irene, sum neihin pe loi jin kati chun ajalou ham tin ahung kiseng jah tan ahi. Ken jong, He o, sum kakoi poi, kalodoh jouse henu kape ji ahi tin kaseijin ahile, aman jong, Najou sei hih in, niseh a sum lo a jani jong naneilou ham? Nanute komin gathumin, kana nga ding ahi, tin lunghang tah in kanute koma juman ding thum dingin eisolin, ken jong eivoh lo na ding ahi a, alunglhai na ding ahi pou le katin, kanu te koma sum thum dingin kache tai. Lampi a kache lai chun kalunggel kagel in kapa le kanu, ka u ten eikineppi nau toh, tua kadinmun kibah lou dan ho kagel le kalhasen. Kapa kom lhun di jong chu kakiphat lam toh, kalhaset toh, kakikhuto mama in. Ahinlah kajipa kipana ding ahi pou le tin, kiphalam pumpum in insung kalut tai. Hitichun insung kalut tan ahile kanu in, Katei o boi, nahung ham, ipi nahung bol ham? Nachenna nomnom hinam, napa toh khatvei beh hung kholai len di kati hon hija, kahung man hon lou ahi, tin aseijin ahile ken jong, Henge heno, anom nai. Heno, ahithei le lungset tah in hung kholai leng hih uvin. Kachenna anom nai. Hung kholai leng leu chun, achanu chenna avil lha va e, tin min hin seikha uvinte, katin, aphalam lamin kaseijin. Ajeh chu kanu le kapa hung leu, kaumchan jouse hung hechen leu, eikhuto val diu chu kanop lou ahi. Kanu toh kakihoulim jouvin kapa koma, Hepa, nehthei man din neipe o, sun le natonga kache teng kagilkel ji ahi, kati le kapan, Sum goi jong umlou pi hi o. Hiche hi choijin lang dukan khat a nehthei choh komin, nanu toh hung kihom lhonin, atin, 2000 ahin ladoh in, kanu toh dukan a kache hon tan. Dukan a sum goi hol koma nehthei kaneh hon laitah in kajipa Paothang in eihung toh khat chet kit in, Hiche hi ham, sum neilouva nakilep, ken sum kathum le kaneipoi natia, dukan a nanu nehthei nanehpi numei chavei gangchal in 200 neipen lang inlam a che gangin, kahung kah a in a naum lou le nom nasah lou ding ahi, atin eidalha tai. Kanu chun kidang asa mama jengin, Ipi ti ham boi, najipa chu alunghang ham, atin. Ken ahipoi e heno, eingai ji val a chomcha khat ipotdoh jongle, hitia khu ajat jat a eiphin ji ahi, katin kanu toh kakikhen lhon tai. In kalhun le katepi nun bu ana honin, Heno, ken hon inge, katin kahonin, bu neh jou pung 7 pung 8 in jong kajipa Paothang chu ahung lhung tapon, kangah khop val phatnin, lupna lam kajonin, lupna chunga kataovin, katao chai phatnin kalum tan ahi. Kalup lup in ka imu thei pon, kajipa hi itile akisem phadem o, tin kagelin, kachenna insung hahsatna ho kagelin, hijongle kachenna, kachen tah angal le kajo chanin Pathen toh pangkhom ing katin, panlange tia kalung kagel jing lai chun kana imu lha kit tan ahi. Ka imut chu mang kana neijin, kanu, kapa, ka u teni toh insung kitoh deldel a kachen khom lai niu kana mang mat in, ka lekha simna ka result hung soh a, ka pass na a kapan kipah tah a eihin kou, Boi, boi, Irene, na exam nalolhing e, eihin ti got a kapan eihin kou chu kaga jachat le, kajipa Paothang jukham in eihin kou gin joh chu ana hin, pu kajan mang tah a mel chang thei hile kanom ngei je. Kajipa Paothang in kotphunga eikou chu kadalin, He-o, nahung hah nalom lom e, kei chu la kana imut man dih chanin, katile, He-o, neihin ti ngam nalai, gangchalin na in lama kiche in. Chilai in a ihi ipi nabol ham, kei sanga nanu nangai joh hilou ham? Neijou lhep ma nanu koma nache, tin eibeng jah jengin ahile, ken jong ahipoi he-o, nahetthem lou ahi, nasum sei chu kagalah got ahi, tia kasei vangin, eingaipeh tapon, eivoh got le kaka a kataotho jeng, kahusan u chu katepinun ahin jah phatnin ahung thoudoh in, Paothang, ipi bola kinei nahi ham? Naphabep in umta, Irene tabanga jipha nakimu hi avangpha nahi, numei dang tuchan nahin chenpi ding umponte, atitan ahile Paothang in jong, Nang kisan in napanpi nalai ham? Ama sanga phajo kamu tame, nadei le nangin kichenpi tang, tin aseitan ahi. Chuphatnin katepinun jong, Najahcha lou ham Paothang? Naumchan hi kei le najinu hin kahin jachatpi khopset ahitai. Irene nute koma jong kaseidoh ngam lou vu. Ahilam kahet lou vu. Nanop nop a naham nalai, atipeh in. Chuphatnin katepin jong, Hung o boi, keiho room a lum, hung lum in. Ahung lipdoh a, akham lou tengle ken apho toh ahil toh kop nange. Hungin hung kichol damin, tin amaho room lama lum dingin eipuilut tan ahi. Jan choldona um hih jongle jingkho vah ding ngah lal nan katepinu lupna a kom chun kalum tan. Jan sotpi tah kaboi cheng chung jeh uvin jingkho ahung vah pai tan ahi. Jingkah bu kaneh pet u chun kajipa Paothang chu anu le apan apho toh ahil toh akop un, keini vang kakihou lhon poi. Bu kaneh jouvun katepinu toh kanatohna uva kon dingin kakipatdoh kit lhon tai. Lampia chun katepinu in, Boi, na u Paothang chungthua vang ken jong sei ding imacha kahe talou ahi. Nangma kigel dan dan himai hen. Kichenpi teitei jin kati ngam poi. Dalha jengin jong kati ngam poi. Nang hung chen masanga pat a hitia hinkho ana man ahi, napa toh asei thei jouse kasei sai lhon a ahitai, nangma thuthu hihen, tin ahin sei tan ahi. Chuphat in ken jong, Ole heno, kahethem e, nalunggel jouse kahe nai. Kei jong kahunga kahung kipat tah ngal le, pangkhom u hitin, Pathen song jing pumin phat chomkhat velha phot u hite, tin kasei tan ahile, katepi in jong, Henge boinu, nangma gel dan dan hitante. Boi, thu khat kahin doh ding, jahcha lou helin adihtah neiseipeh ta o, tin lunggim tah in kangai tan ahi. Henge heno, ipi ham, tin kasei jin ahile, katepi in jong, Boi, nao navop ta em? Nachung gih tam, tin ahin dongin. Ken jong kavop naipoi heno, ipi ti ham? Kavop le kaumchan a jong nahet ding hi chu la, katipeh in. Chuni chun na katoh chai chun kajipa Paothang hi aum ngeina dan bangin judon chukhamin jan kholai avah kit in, abu neh sung le a imut sung bou in a um ji ahin, ngahdoh jou louvin kana lupsan kit tai. Kalunggel a chun kanu katepinu hin ipi dinga nao kavop le kavop lou hi eimoh doh jing ahi de o. Ole kanungsanga kache kit ding hi adet thei joh ahi dem, ti kagel pan tan. Phat hiti chanpi hi kingah ta a, kajipa Paothang in jong aumchan themcha khat beh jong khel lou hel. Hichepi hi kadam sungin kalungmonpi theina dem ti ho chu kagel gel jing tai. Nikhat hi katepinu toh katohna man u eipeh theilou jeh u chun kaboi mama tauvin, sum jong kinei talou, anchang jong kanei talou phat uvin, katepinu hin, Irene, ipi ti iti diu hitam, tin lunggim tah in thu ahin seijin. Katepinu lunggim chu kavet le kalungset mama jengin, Heno, lunggim hih in, ken hol nange, katin, kanute koma sum thum dingin kache tai. Kapa koma kanatohna pauvin sum eipeh theilou thu ho chu kasei le kapan 2000 eipeh in, kahahsatna ho vang kamcheng khat in jong kaseidoh nom poi. Kei jong kipah tah in kakile kit in, sum chu katepinu chu kapen. Hin heno, hiche hin anchang kichoh ute, inatoh man imu thei kah a imanchah ding katia kapeh le katepinu chun, Boinu, hoiya nalah ham? Koi koma nathum ham boi? Tin ahin dongin, ken jong, Heno, kapa koma kagathum ahi, tin kaseijin ahile, Boi, kiphatlam aum tave, atin. Heno, kiphatlam hih in, ihahsat genthei niuva kithokhom dinga ichenkhom u ahi, katin. Heno, anchang ho chua koi joh iche ding ham, katile katepinu chu in ho ana suthengin, ken kacho nange, tin apotdoh tan ahi. Phat chomkhat jouvin ahung lhung paijin, anchang toh me dit toh gomin ahin choijin. Heno, ipi ipi nahin choh a, tia abag kaga so le, damdoi jong ajaovin, ipi damdoi ham ti vang chu kahepon. Amin jong kave sese tapoi. Kei chun kalunggel a chu kapa, katepu a ding ham, ama a ding ham hinte tin kadon tapon ahi. Nilhah bu neh jou hin katepinu chu, Boinu, hiche damdoi hi ana ne ta o, kei le napa kin khat kanei lhon a kapotdoh diu ahi, tin aseitan. Ken jong, Heno, ipi damdoi ham? Kanatna bon umlouva lou neihin nehsah got, tin kaseijin ahile, katepin jong, Irene boi, neta. Ken jong kaneh hi chu, eini nucha nilhum lhuma natong ihin, tahsa photchet chut ho ihet louna dinga ineh ngai ahi. Eini nucha koiman la eihethem lhon lou. Neta, neta boi, eitin. Ken jong ahi ngut e, kajipan eihethem hih jongle katepin eilungset dan hi o tin damdoi eipeh chu kane in kalupna lam kajon tan ahi. Kajipa Paothang la lunggel seina thei jong hilou, jan bou le kiumkhom a, chujong chu akhamsa hung vahlut ji, tahsa le lunggel kicholdona phat kanei thei mong mong tapon. Hitabanga hinkho hahsatah a kahin man a, Paothang toh kakichen lhonna jong kum khat val lang ana hi mai tai. Phat le nikho ijat kihei jongle kajipa Paothang lunggel le hinkho man akikhel deh pon. Kalunggel boiboina kah in, nikhat hi kajipa Paothang in dongma anei kahin jadoh tan. Kajo channa panlah a semphat ding katup vangin, aju don bou hilouvin, nungah chapang ho adai lele in nungah khat chu ana kingaipi tahtah dan ana hin ahi. Ken jong atah mong mong ham, akham lou pet in kidong hen katin, aju kham lou pet kachang lhi jingin, hapta khat lang kavet a kachan vangin aju kham lou pet kachang doh jou himhim pon. Ama jan pung 11, 12 lang hung ji, jingkah le ama kitho masanga kei natonga kache ji jeh chun kachang doh jou pon. Nikhat hi katepinu koma, Henu, tuni kei natonga hung da inge o, katahsa anom be ahi e, katile, katepinu chun, Henge boinu, ana kichol in, atin. Chunia chu nilhuma ina um di, aju kham lou pet le houpi mong mong di katin, jingkah a pat in ina kaum tan ahi. Jingkah pung 8 in ahung kithou doh in, He o, nahung kithou hah tave, kaga tile, aman jong, Ipi bol ding neiti ham, ibola natonga nache lou ham, tin eidong in, ken jong katahsa nom be ahi a le kache lou ahi, katin ahile, aman jong chuti ve ta chun, Nangho mi nomsa cha lekha them, napan jong sana banga nangel hilou ham, eitin ken jong, He o, chuho chu seisei tahih o, phat kikhelsa hitai. Thu khat nandong inge, mi sei toh abah le dongma nanei ham, tin kadong jengin ahile, Nei leng neilou leng nang het ngailou, nachen nom le cheng inlang, nachen nom lou le napa komin kiche o, tin ahin seitan. Ken jong, Hilou chu o he o, kei sanga nalungset le nangai jo aum jo jongle, akhoh poi, nalunggel neisei chenpeh in, tin kaseitan ahi. Chuin kajipa in jong, Numei, nasei tam vale, tin eibengin, Napan nahin it kei hilou ham, tuchun napa komin kiche tangem, eitin. Ken jong aban sei talouvin, thipbeh in kaumin, lupna lam kajon tai. Kajipa Paothang chun bu aneh achai phatnin avahdoh kit tan. Jingkah langa apotdoh chu jan pung 10 lam bou le akhamsa hung vahlut ji ahi. Hitia phat sotpi kanga nga vangin aumchan chu neokhat jong akikhel lou phatnin, kalunggel a chun dalhah jeng dingin kahung kigel lha tai. Katepinu koma kalunggel chu kasei le katepinun hitin ahin seije. Boinu, nakigel lhah thei chu nang sanga jong kakipah joi. Na u Paothang hi eitia kisempha dingin jong katahsan pon. Khatvei nia damdoi kahin peh jong chu nao navop louna ding damdoi ahi. Boi, gelse hih in. Ajeh chu chenglhum jou lou ding kahin tahsan lou jeh a. Ajou le cha le nao hin nei man khat le chun dalha jou pon nate kati ahi. Nang lunggel hechen louvin dalha jeng inla kati ngam pon. Na u Paothang hi nasen ji hijongle phat khat teng nahin dalhah thotho ding kahet jeh a, nang khankho ding gelna a naovop theilouna damdoi kahin nehsah ahi. Hitichun eiseipeh tai. Kalunggel khat chun katepinu chunga chun kakipah jotan, thil gel them jong kasa mama e. Kajipa Paothang koma phaten kisei henlang, kasei jou teng kinungle tange ti chu kathulhuhna ahitan. Ken jong nilhah khat hi akoma hitin kasei tai. He o, ken kalungset in nangailu lheh jongleng, nangin nei ngailut lou kahechen tai. Kajo chana pan kalah vangin kajou momong tapoi. Lungnopmona le thangtomnan gel poi te, kinungle tange tin kasei tan ahi. Aman jong nang mi nomsa cha, kei koma ba nachen nom ding ham, nanop le kile kit jeng o, nang thuthu ahi, tin eidonbut in. Ken jong kasen ji Paothang chu ngailu lheh jongleng damsunga kikhenpi dingin kahin dalha tai. Kanu le kapan jong daman ho ima sei poute, damsel a nakikhen thei jule apha pha ahi jenge atiuvin, kalekha sim jom kit dingin kaum kit tan ahi. Kalekha sim ban simjom ding chu kanom mama jengin, ahinlah mi jouse het a nupi kihita, phat chomkhat jouva nungah hinkho hin man kit a, college thah kai kit ding chu kagel le nommo kasa in, kajah jong acha in, school a teacher ho maimu kit ding jong kagel thei tapon. Insung hahsa lheh jongle mun choma lekha sima potdoh dingin kanu le kapa koma kasei tan, kanu le kapan jong kalunggel le nommo kasah dan ho ahethem un, aphatsah tauvin ahi. Kanungah laiya bon insung hahsat jeh a mun choma lekha sima potdoh ngamlou nu chu nuthoi nungsang keijin insung lungset lou banga kache teitei ahung ngai tan. Mi in khat na um dingin kanu le kapan eihung thahdoh tauve. Kaumna dingte chu ahile keiho inko tahtah hi hih jongle kapa inko lamte ahiuve. Phat hoi phat pha tampi ana mollem ta jongle hinkho thah amang kit dingin kakigongin, kanu le kapan eivailhahna banga um jingin kei jong kakalsong doh tai. Kaumna ding mun, kalekha simna ding mun chu kalhung tan. Kaumna dingte chu anupa lhona lekha them le mi neijou ahiuvin, kiphat lam jong aumin ahi. Kapa inko lamte ahi jeh u chun, Heni, Hegangin kakou jin. Kalhun jou hapta khat sungin ka college kaina ding ho kasuphal un, kei jong college kahung kai pan tai. In lama kanu le kapan jong phone a konin taona eihin manpeh jiuvin. Kalekha simna jong Pathen lungset jalin aban banin ahung chal thei jin. Kagangin jong eikipapi mama in, phat chesa a kahinkho lui kagentheina ho jong olcha chan kahin mil diu diu tai. Ama chate bang bangin eikoi jin. Achate toh khantum jong umlou eihin koi phat chun, kani chun eihin vetda thim thim tan. Hijongle ken kihetmo sah tah in kabol ngai bangin kabol jing nalai je. Kani hin kamona ding, kathemmona ding ahol jing tan. Ajipa kagang koma jong adihlou pipi in eihehse jin. Eiho in a jong aum sot val tai. Kum ni kum thum lang jen um ta. Hoiya service hin kisimdoh jongle eiho eihephal ponte. Aumna thei ding dang hol dingin seijin, ti ho pouvin kagang chu atilse jin. Ahinlah kagangin kei koma ima aseinom ji pon ahi. Kagangin eilungset a eithem chanin, kani chun kathemmona ding ana aha hol jin. Nikhat hi college kailou ni ahi jeh in, in a kaumin room sung ho kasuthengin, insung von ho jouse kasutheng chai phatnin, von kipo ho kalalut in, kei von ho chu anukhah langin kikoi pha hen katin, kani le kagang room lama chun amani von ho lheptup koitup di chun kalut in, avon ho chu kakikoi tup laitah in, kagang office kai chu ahung lhungin, a room sung uva von ho koitup kahi jeh chun, ama hung jeh a mo potdoh thei ahipon. Kagang chun, Kateo Irene, nafel na e boi, insung ho jong nana suthengin, von ho nakoitup tam, tin eidongin, ken jong, Henge Hegang, nahung lhun hitam, tin kaseijin ahile, Henge, tuni chu office a toh di jong tam hi a le kahung vaimat ahi, nani la, tin eihin dongin, Hegang, kani bazar a che ahi, hung vah tante, tia kaga potchat le, kani toh kotphung a, room kotphung a chun kakitoh khat chat un. Najahcha lou ham, pasal nakimu jou lou ham, kaumlou kah a ka room sunga kajipa toh nana um lhon. Numei phatah a kagel gel a, kahin lungset ten le, hitobang bep hi nahi ham, tin alunghang jah jeng tan. Kei jong kisong lal pumin, ahipoi Heni, von ho kakoitup laitah a kagang hung lhung kha ahi e, nei ngaidam in, tin kasei tan ahi. Kani in jong kilep hih in, nuthoi muhthem ho kilep nahi tho ham? Nang tobang nuthoi jin hoiya jachat nahet a, nakilep them mo ding ham? Gangchel in nanu le napa phone bol in lang, nahung puidoh lou ule kei kapot ding ahitai, tin asei tan ahi. Ken jong kamitlhi katheh in, ka room lam kajon tai, kajah jong achai in, kalha jong ase mama jengin. Kagang chun common room a kon chun eihin lhem in, kani jong chu ahet them lou ahi dan aseipeh in. Hijongle kani lunggel chu akidoi mong mong poi. Ajeh chu kagangin eingailut ahet a kona, eiengset eivet dasa ahi jeh a, aiti le athemmona ding kamudoh thei dem ti ana hol hol jingsa ahi jeh chun ima agel them thei tapon ahi. Kalunggel a chun, O kahinkho hi iti hitam? Kanu le kapa eikineppi nau hi kamolso jou lou ding hitam? Kaloi kagol dang ho la avangphauvin, jineisa hon ji phatah tah akimu un. Jinei nailou hon jong lekha hoitah in asim thei chun, kei hi iti lomlom a kahiti vangset hitam? O chung Pathen, kasuhkhel na um jongle lungset in neingaidam in o, tin kalungthim in kataovin, kamitlhi along chut chut jengin ahi. Kani chun eivetda lheh jongle apehpeh a potdoh na ding jong kahepon, koima kahet jong aumpoi. Eiho in lam banga mi in a kholai lenna jong umlou. Eimi jong tam behseh lou, eimi um sunsun ho jong atamjo in bahar a um hijeng. Chuti ahina kah a eimi kahet jong umlou. Sum jong kaneipon, hahsa lheh jongle kaum kit phot chu angai thothouvin ahi. Suhna ding, chena ding kahet lou jeh chun kaum hamham nalaijin. Nikhat hi kadammo thim jeh in college che louvin ka room a kalup le, kani ahang jah jah in, Huilang nu Thui, jum helou, hichan a kihousia jong potdoh inge tilou, anute koma kasei ding ahi, atin kanute chu phone abol tan ahi. Hello, Irene pa nahi ham? Kei nachanu Irene umna nu kahi. Nachanu hi nahung kipuidoh ngai ding ahi. Kajipa kingaipi in, lekha sim dinga nahin sol ham, kati le kajipa eikikoppi dinga nahin sol ham? Huilanga nu Thui, jum helou, ati pettah in kagadal lut in, aphone choi chu kasah lhahpeh in, kap pumpum in, Hepa, ahipoi, kani nahet them lou ahi, tia kasei got le, aphone chu eisah lhahpeh in apotdoh tan ahi. Kei jong kap pumpum in kadingdoh in ka room langa kache kit tan. Kapan eikol kol jengin ka pick up peh poi. Kalhaset val jeh chun ima kasei thei lou ding ahin, ajo jep le kisei nante katin kapan eikol chu pick up louvin, time pass bolnan WhatsApp message ho kaven, kakilhamon in ahi. Hitia phone katham jing lai chun, nidang laiya Paothang toh kakichen masang laiya kana kihoupi jing amin Lalboi kiti khat ana umin, kum ijat ham kakihou kha lou nung u chun, chuni chun eihin hou kha chet in, kalunghel mama jengin, ama hi driver ahin, keiho umna le tua kagangte umna kikah a hi line a lhai ahi. Kahung kihou hou le in langa kache nom dan, kaboina ho kahin seidoh in, kijen kasa mama jengin, kapa jong nungkol man talouvin, Lalboi jin eithah thei ding chu kagel le kakipah val in, in langa che dingin kahung kipandoh tan ahi. Tua kaumna a pat a hi kachennau lhunna dinga chu nikhat le jan khat lampi kijot ahin, bahar a di bun neh man ding sum khatcha kanei lou ho chu Lalboi koma kasei le, akhoh poi, akhoh poi, atin kakipah mama jengin ahi. Lalboi jin hitia eihet them a, ima jouse akhoh poi, ati kakipah val jengin, Lalboi hi itobang mi ham ti jong kahe kit pon. Chule kakihou patna lhon jong sot lheh ta jongle, hoiya chenga itobang khosa anu apa ti ho chu kana het lou, kana boipi lou ahi. Hijongle in eilhut thei ding ahi phot le, potdohna thei ahi pou le, kiche phot phot jeng hen tin, Lalboi gari a touva in lang jon dingin kahung kipandoh tan ahi. Kakipatdoh nikho ajan chun Lalboi Mahajon te in a kageh in, jingkah pung 7 velin kakipandoh un. Nilhum in lampi kajot un, kho khat ahin jan khat kageh malam uvin, bu neh man ho ima jouse chu Lalboi jin apodoh in, jan gehna ding chu room khat bou booking ana bol in, room khat na jan geh man chu 3000 jen ahin. Ken jong, ale u Lalboi, room khat bou nala in, kei hoiya kageh ding hitam kati le, ka u Lalboi in jong room khat na geh khom jeng hite, Irene, geh man tamval a room ni kalah jou lou ahitai, atin ahile ken jong, ole u Lalboi, akhoh ahi e, kiphat lam jong aumin, kaga ti maimai jin ahinla, numei khat le pasal khat room khat na geh khom ding chu kagel le kalungthim anom thei pon. Ahinla sum kanei lou toh, agam kahet lou toh, ima kasei thei tapon, kalunggel a chun tou khovah ding ahi maije tin, akipah dan dan in kaumin kalunggel vang anom thei beh pon ahi. Jana kagina diu room kalhun, chomkhat jouvun Lalboi jin, Irene, ipi neh thei nadu a, neh thei beh nekhom hite. Eikihetna lhon jong sot thou ta, atin. Ken imacha kadu poi, U Lalboi, hichan nei kithopi jong kakipah e, kati le, theitui beh donkhom hite, atin, theitui chu ajat jat tampi ahin choijin, hiche beh hi donkhom hite, atin. Ahin sungin kadon lhon tan ahi. Theitui kadon chai phat in kapute call kabolin, Lalboi in eipui dan ho chu kaseipeh e. Lalboi toh alum masa di kakinoto uvin, alum masa nom kaum pouvin, kahoulim uvin. Akhohsah dan ho po aseijin, ken jong kachanchin kaum dan ho chu kasei le, eilungset mama jengin eihin jol jeng tai. Adonbut ji jong kahepon, itia kakivoppi kha jong hilou, Lalboi jin ei hiti lungset jing hi kidang kasa in, kalhamo set jenge. Kalunggel a chun, phat chesa kahinkho kalhiluna jouse suhmilna dinga itia jong kahet khah lou mi khat in, kahahsat kagenthei laitah a, hitia eipanpi ding Pathen in eihin gonpeh hinte tin, kakinemin kakipah mama jenge. Kalunggel a chun in lama kile kit jongleng, vengsung mi hon eiseiset diu toh Paothang mu kit ding kanop lou jeh chun, Lalboi thusei chu kamo nop jeng tan, in lang jon talouva, Lalboi te in lang joh a che dingin Lalboi toh kicheng din lunggel kanei tan ahi. Jingkhu ahung vah in kaumnauva panin kakipan doh tauvin, nilhah lang pung 4 velin Lalboi te in chu kalhung tauvin ahi. Kapate aboi louna diuvin agangthei pena kapate koma cha oma chia gakiphun ding chu Lalboi chun angaito in, ajing chun atu abe ho toh kapate in a kiphong dingin ache tauvin, phatah a hung kihou thei dan u kaum tauvin, ahinlah kanu kapa lunggel vang ken kahe tapoi. Kanu le kapan vang eiphal dingin katahsan be pon, ahinlah khatvei jinei khel a kihi tah jeh chun, kanungah lai banga mi lah a kisonpi thei tahtah jong kahi talou jeh chun, kiphatlamna le jachatna tampi um ahi tah jeh in, ahi hi chu himai tahen kati tan ahi. Mi vangse vanglah a kihi jeh chun, koi vangphatna kikilah ponte ti chu kalunggel a acham den jingin, kalunggel khat ahin kadip aphu dutdut jing tan. Kachuti na ka in Lalboi sopi numei khat jinei, amaho in koma, in kom chana cheng khat ana umin, chinu chun ka insung u Lalboi te insung chu ama vaihomna ana hi kit in ahi. Ka u Lalboi um teng phatah tah in eibol jin, Lalboi umlou teng anop nop in eibol un eihousi jin. Anu, Lalboi nu jong chu achanu seisei a aum ji jeh chun, hahsatna lentah khat aum jin ahi. Phat le ni akihei bangin kum le lha jong ana chal jingin, Lalboi toh kakichen hon kum khat val ana che man kit tan. Vangphat ti diham, vangset ti diham in ka u Lalboi toh Laigilga chapa deitah khat kahin nei lhon tan. Chapa melhoi tah kanei chu kakipah mama jingin, kahahsatna kagentheina eihetthempeh ding le kalungdon, kalungkhamna nia kabel ding chapa neipeh jin kakipah e, tin Pathen koma kataovin kipa thu kaseijin. Hitichun Lalboi toh kilungset le kingailu tah in hinkho kahin mang jing tan ahi. Akhoh tah khat chu Lalboi hi mi upa ahi jeh in, asopinu le anu hi phamo lheh jongleu kadalhah theilou diu hi akhohna khat chu ahi. Ahinlah kalunggel a chun chapa jong kinei ta, tun genthei jin, thohhah lheh jongle phat khat le hin hethem nauvinte tin, kachapa jong hung khanglen intin, ka u Lalboi jin eihetthem a eilungset pou le kathoh hamham ding ahi tin lung kagelin, eibolsetnau, eihousetna ho chu kihetmosah tah in kaum e. Kum le lha achal jing bangin kachapa jong kum 2 alhing ding ahitai. Kachapa kum 2 lhinna birthday mang dingin kakigong un. Kipah tah le thanom tah a birthday manna ding von ho le kachapa von ding ho cho dingin ka u Lalboi toh kachapa Albert toh kathum uvin bazar in kache uvin, von poimo ima jouse kachoh jou phat uvin, kahung kile lam uvin vangset umtah in jan mang dinga jong kadeilou, lunga kagel phah lou thilsoh kachung uva alhung tan. Kanung uva car khat ahung lhai chu a brake fail in, kajipa ka u Lalboi chu atat lih tan, apetpet in amun a chun ahinkho ana beidan jeng tan ahi. Ka u Lalboi pul kadouna thu ho le ama thia kon kagenthei kiben ho thu vang atam in ahi. Ka u Lalboi thi jou hapta khat jong lhing nailouvin, asopinu a insung uva lengnu banga vaihomnu chun a eng eng in eihin hou pan tan. Hijongle kachapa kineppi a um teitei ding katin, kihetmosah tah a kapan jing laijin, anu Lalboi nu chu ahin tilin, akithukhom un nikhat hi hitin ahin seilhon tan ahi. Irene, najipa Lalboi la thita a, nang ipi kineppi a na um um diham? Kinungle jeng o, cha la neibe kit tapon natin ahin ti tan. Ken jong, Henu, ahipoi. Chapa khat kanei hila, adang kinei tahih jongle akhoh poi. Eiho ikingailut pouvu le, ken ima khoh kasapoi, tin kasei tan ahi. Chuin katepi nun jong, midang in bon tamtah tah neiya dalha jou uva, tua nang khat bou nakineppi gon ham, tin lunghan toh thu neidong in. Ken jong, ahipoi e Henu, kaga ti got cha le achanu chun ahin sei kit in. Ahipoi titi ngailou, najipa thi nung sanga chilai a ipi nabol got ham? In le lou jong nanei lou ham? Kanaopa dongmanu ahoi a, hoi ahija. Mi in a naumna a kona nahin kijuilut, nang jeh a adongmanu toh jong kikhen najahcha lou ham? In le lou neilou banga mi in hoa naum lele ham? Naphatmo val a, naphatlou jeh a najipa le nachapa toh keiho hetlou kah a bazar a nache uva, najipa jong aphat louva thi nakihet lou ham? Tunia pat a naum theilou ding, hiche insung hi kei vaihomna insung ahi nahet lou ham? Kum 100 cheng jongle chun kadam laisea thu nanei lou ding, noptah a cheng din kigel hih in ati tan ahi. Seiding jong kahe tapon, kisei jongle eingaipeh lhon talou ding ahi kahet phat chun, ken jong kap pumpum in kachapa chu kapom in, Boi, tia kakah laitah in anu chun kachapa chu eihung salhah peh in insunga lut lhon tan ahi. Kalunggel, kagelgel jing tan, ka u Lalboi damlai a bon kithoh khop set a, tua ama thi jou nunga iti kathoh ding ham? O kahinkho janmang chang maitan, Hamjang se, kei din leiset a nopna le kipana kol ni soh talou ding ham? Kamalam hinkho thimpi bang ajing e, iti hinkho kaman ding hitam, tin kalung kagel in kakilhaset lheh jeng in ahi. Ipi hile kanu le kapa amai mu ding jachat le kiphalam um lheh jongle, kanu le kapa koma kinungle lou thei kahi tapoi. Chunnu le jopa ngailutna iti in jong adailha poi katin, kinungle kit din lung kagel tan ahi. Chuphat in kachapa letter ding kajih tai. Kangailut pen le kakineppi pen kachapa deitah Albert. Boi, nahung khat let a, khu nahin het thei teng, keima nanu Irene, sen neo a pat nopna toh lou, jum le ja gentheina jouse thoh puma hinkho hin mang jing nanu keima hin, leiset a kakinepna nang bou nahi ti hin sumil hih in. Khu nahin het thei a, nanu napa nahin hol thei teng le, leiset a hinna hu kana nei talou jongle, chunga lha le ahsi ho khun kahinkho thusim le kahin ngailutna thu nahin seipeh diu kakinem e, Boi. Chung Pathen in namapui jing tahen, keima nanu Irene, tin kasun tan ahi. Mitlhi long chut chut pumin kachapa letter ding kajih in, kajih chai phat in, Lalboi te in a kachen, kachen a pat eina hetthem mama nupi khat koma, Henu, hiche hi hoitah in eina koipeh in lang, kachapa hung khat let teng eina pehpeh in o, katin kadalha tan ahi. Jachat pum le kisung lal pumin kanu le kapa kom kajon tai. Nu le pan cha ngailut nau vang adailha thei poi ti chu kicheh tah in kanu le kapa a kon kahet chen be jingin, hichan geiya kavangset nungin jong kanu le kapan kamkhat in jong eihouseh eiphoh pouvin, nupha le papha kanei kha hi kei dingin kavangphatna le kipana pen chu ahitai. Ka u teni le kanu le pa toh kilungtoh tah in eingailut jal in chengkhom kit jongleng, lungsung kipana tahtah le malam kinepna kanei thei tapon. Mihem hinkho a jinei khel hi khanglah a khangvangse natah khat chu ahi. Mihem khat in khang ni khang thum kinei thei hile o, khang khat in ana kivangse lheh jongle khang dang khat beh a kivangpha thei ding ahi ti kagel in, genthei ingting vangse lheh jongleng vangphatna dingin khang dang kadei be nalaije. Bol thei thei bol a phat ichan ham khat kanu le kapa toh kithokhom a hinkho, anopna thei thei a hinkho kahin man jing laijin, kajipa masa Paothang jong ana kisem phatan. Kaloinu Ngainu koma eilungsetna thu le akisihna ho ahin sei kit in. Nikhat hi kaloinu Ngainu toh Paothang ahung kholai leng un. Chuin Paothang in, Irene, lungset tah in neingaidam o, ima jouse kei themmo jeh ahi. Kahin ngaina vang amang thei poi, lungset tah in kalunggel neihet thempeh inlang, kasei hi neisanpeh in o, tin ataotho tan ahi. Ahinlah ken vang, U Thang, thudang tamtah sei ding kanei tapoi. Kaphat hoilai jouse le kakhang hoilai jouse ache mang jou tai. Lungset tah in neihet them o, ji kavel nei nom tapoi, tin kadan a chu kasei tan ahi. Thusim hichan in kichai tai, angai jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei e.